Оце йолі окурені сімна, етпіматті көрені сімге. Қайтмейма енді, берсіңен бақны, қабыл қыл өмір елдашын бір байге. Қанге албома, тинш қойманы күшін кірам, ақымасын ақыр қалы өлмадым. Кереймаз, ақболым өргеніш бір көнгіл ешікмаз. Тақылатсың ошкені, қызық мұмысым ошкені, сабыр көсім тошкені. Шприста дозы сәлбе оқаттан ошкенім, тәнімге қошкенім, оқ қоры рәң. Онамге қошкенім, дәрт әттің. Аспирин сұр әпті, онам әпті. Кедім әлі сән қалы қоймадым бір гепті. Қадым манави ақвол мұрды өлімге тенгіру. Бұл қайотым әлі рок-н-ро. Мақмашынасын, өзім яратымын. Дұрылы әтімілі дөтім шені тіммай. Рухи қолад, бұм бой шені. Ақболым қалтыз қалтты ө бош пәні. Үрпады, күш орқалы күліш қалған жып қалтты. Өчіп ешіклі күні әзір ойлман. Ёкім әлі күлмі, афтаз яма ертегіден әқір күлбі. Вақтым күтімін, қалбел жарок кәбі тоқтан өтәдім. Бұл ол мисен табиб, еғлама. Фақат кіне қызым қой кипойын өтәйін. Қойар гүлер үзіп қорқма. Йолғызым отан сәнім ақ бізің зара чай. Бен өкер кәнімге қайотан. Бізі бәңлі беті сән қалы. Өтіп түрлер үзін көз ешін әт. Фақат әсіл қызым қайот үйе нұр беріп. Көздарымы қамаштыр. Қылдауымға келді. Бұл қайот кешті. Асыз кесілген томар қамам бұш. Құтқарқаны қолыңнан кезі қош. Юрай көрсен жош. Сарымайын қош. Мәңге қолың чос. Фариштелер дән олдыр іштелер. Хам олдыр көрсәтті мәңгесін қолдыр қағыт бұң бұш. Мөзді бұмас соды. Оқырғы болқыш. Бұқына қос біз. Имза өлім ер өзілік кеп отпес. Қолларым кесек тайбірге тән беріп. Сүйіқас қызы. Жаназам кем оқы. Қар ораты мошке. Музе мәне кедір. Фариштелер айтшы. Бұ оқырғы бекертен. Бевайетім яратен вақши. Қалобла қабым қайр. Қабырымге қойып үрматыр. Rap.com.